chicos, ¿cómo están? Mi nombre es Sofía y yo Red. y nos llamamos Las Divertásticas. Si te pasó este video, den like, suscríbanse, compartan todos sus amigos, presionen el campanita de notificaciones para que nunca te pierdas ninguno de sus videos y denle like. Sofía, ¿qué vamos a hacer el día de hoy? ¡Poppins caseros! ¡Vamos a empezar! Ok, divertásticos, y aquí están los instrumentos para hacer el Pop-It. Foamy, silicón, botellas de plástico recicladas, tijeras, un exacto, no sé cómo le digan a esto en su país, y marcador y lápiz. No, y también a su mamá porque tenemos un cúter, entonces no. Ajá, tienen que decirle a alguien que los ayude con esto y que le ayude con la pistola de silicón. Así que vamos a comenzar doblando el foamy. mío, obviamente es morado porque mi color favorito es el morado. Y el mío rosita. Porque el color favorito de Ru es el rosita. ¡Magia divertástica! Y vamos a picar el foamy a la mitad y vamos a dibujar lo que ustedes quieran. Listo. Aquí Entonces va. después con el otro que le sobró, ustedes lo ponen así y lo tienen que cortar igual, miren, con la otra mitad. Y miren, ya hice un corazón. Ru Y yo hizo hice un corazón un unicornio. y Sofía un unicornio. Nos tuvimos que guiar de este cosito que tenía. Ajá, o si no saben dibujar, pueden colocarlo con, no sé, imprimir algo y lo calquean. También es una opción. Falta algo, Rookie. Las hojas. No, esto es mío. Esto es mi morada, obviamente. Vamos a agarrar como una tapa de un refresco así como esto. Y también vamos a agarrar como una tapa más chiquita, miren, ¿viste? Ajá, una va a ser para marcar acá la botella y la otra para marcar allá los Pop-It. Mira, ya hicimos La base del Pop-It. Ok, y lo vamos a recortar. Muy bien, acá como vamos a cortar esta parte porque el Pop-It se supone que es así. ¿Ven? Que puedes estriparlo para el estrés, para que se te quite. Entonces vamos a agarrar la tapita y lo vamos a marcar en la parte que es así, con un marcador que se vea. Y ahorita, chicos, miren, ya yo corté uno, pero no es que tienes que agarrar toda la hoja y cortar. Ujú, y eso va para hacer los circulitos acá, donde vamos a colocar el plástico adentro de esto. Entonces ya van a ver cómo va a ir quedando. Muy bien, después de cortar esto, vamos así. Vamos, la parte que es así, la cortamos. Mírenla. Ok, entonces después con el papelito, con el cúter que le tienen que pedir a ellos a su papá, ya lo recortamos. Entonces miren, lo ponen así. En la primera marcaron ahí los circulitos. Miren. Y después por el otro lado. Así que vamos a terminarlos. Muy bien, ya después de que cortes esto, los circulitos, vamos a agarrar lo de la botella, lo ponemos aquí así y agarramos este y lo ponemos de esta manera, igual como hicimos aquí con el de Rookie. Ajá, lo vamos a pegar con silicón. Son estas cositas que miren con la estripa. ¿Ves? Se va a mover como en la... Ay, no, y se ven súper increíbles de verdad. Pero Vamos a probar. obvio que no lo vamos a hacer ni que sí. Entonces, lo importante que ya tenemos. Y entonces lo que hacemos es pegarlo. Tienen que tratar de soplar un poquito porque si lo colocan muy caliente como es plástico se va a desfigurar. Después de esto lo que hacemos es pegar la otra partecita. Le colocamos silicón y lo pegamos. Mira lo que hice, yo me estaba pegando. Pero miren, Pop-It. Por acá. Y lo voltean y está el Pop-It por aquí. Y el de es de Sophie. unicornio morado y miren. Colócala abajo como se coloca el Pop-It. Ahora voltealo. Ay, se quedaron todos para Se allá. quedaron todos por allá.
Pero Es que se mira, me aquí está. devuelven. Me encanta. ¿Les gusta? ¡Sí! Ah, tienen que decirle a los divertósticos que prueben esta idea. Y lo bueno es que se hacen con material casi que todo reciclado. Y que lo puedes encontrar en las tiendas. Y esas Sí, cosas. son materiales fáciles que no son tampoco muy costosos. Y yo en vez del exacto los piqué mejor con la tijera para evitar cortarlos. Y entonces, ¿qué le vamos a decir a los divertósticos? ¡Libertad!